Autonomous Council CM Tuliram Rong Hangke Japon Chitini Phai player ni Central Gov State Lapen Risim Kangtang ke Otsong Trok Monsam Alamdon Mate MOS Peace Accord Kachetok close to 3 along. Karbi Anglong Autonomous Council MAC 10 seat open for all category lapen. Karbi Anglong Autonomous Council 34 seats ke reservation for scheduled tribe mate. ST Aputhak India Constitution alo 6 schedule aron atenke ke chokche thektik lo lasi labang so close to 3 alamdon paprai preti ke kache song ing tonte pusi ke ongdong APHLC ke kroyarat thurpaksi ningki pung thektik airset prungset ke hangkasar lang ase angtong me thengtom ot kraisi armu chejeng pen manjarong sopi par ompluplo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council Kachari, Team Karbi Anglong CM Tuliram Ronghang, Bharat Adetchari, Aronalo, 6 Schedule Aronalo Athualong, Kitok ang alam the, Kachini neta Akile ang Kilit Thupik Apotsi 1951 bo signify incorrect thomarni Karbi Anglong District Council, Longdet Pen, KADC ang hoy 26 seat ta, open for all, bonta. Non-head jong chitini phaipli arni risim ke ot songtrok Assam Lapen, Indian government angbong, Kachetok alamdona longki. 10 seat open for all category lapen 34 seat reserved for ST pu parlin thu phak pusi APHLC amai phu JI kathar pherang ke angno nang pachini dun bonta Bharat adet kachari arona lo 6 schedule arona tenke inglonga hawar ke inglonga kheiso atoma phansi panong vet chotlo angtan pen kewang akaprek inglonga sokali det atoma phanke badua phanta kerai nangji mate ka reserve nangji adima klong ke pek nangji pu arona mata velo pusi APHLC amai phu JI kathar ahin pen puthot lamklar pithu Lo chu chiti clear ni MOS hala son trok a group atum ben che tok lo ilit alang litum ke hang lo pen ilitum ke hang ke autonomous state hemprek si ke hang amat hala kata ka si tok mang ke hemprek alam ke tok tu se det lo long le det lo seta hala ke dutang ilitum ke dutang sik schedule long ilitum pan ki pitang a right abang si than tu pet lo sik schedule power si than tu pet lo sik schedule ke mini constitution ladak ke karizab ye alam ave la si haladak karizab ji kali itum phan ke do anda rizab lap lo iltum phan sik schedule constitution pulote India constitution along ta constitution apot hadake Chinese phan rizab nangji pupe Pakistani phan rizab nangji pupe hada son thak thak si ilitum ta ka mini constitution India lo si kedo la India lo kedo tribal atum phan hill tribes atum phan Jasemet hill tribes tum phan ke rai ji phan si la sik schedule pilo la pen la pot si political power anke tum hazina PF lo setan non la itum more power jakong ako long muchot na ipuga hang hutke jakong itum phan pon to that lo hala initum rai nang ne pin atum phan Bongaliak a tribe atom phan ba Biharia tribe atom phan ba akaprek a tribe atom phan si dakerai akam si claim to wrong la son ke 6 schedule along a provision ave son ke rai ji phan general atom phan ke rai ji phan ke a provision ave Lakhakre narkeb lumbajong MAC hawar rongbong tiso thangrong phar udeng langso Sikari hanse lapen rong inkoraisi arong arat thurpaksi manja pen lumbajong langso hawar ada kedam kiwang kachilenga towar nang piserak nang jipu radatum thurpak pen kache song lapen Karbi Anglong Autonomous Council along aphong choning ridam dera phita piniar nian ta Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum anu karjulong ledet lapen ame kache charche det ativi kache kronga puthak kisung ke phowek arat ningkang samse chepaklang pon Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum rada phan lapuson kelang kepangkri ve bom lang pulote lumbajong ahawar ove kimi lapen lumbajong arat ningisi eklaivet chingrum pet kedo apor lo lapen sai jongje lumbajong asowek abang phua phan ingwaisi Karbi Anglong Autonomous Council along parjab dunang kok poputa birta ribdun long Hijim timu taha hemai timu arong lo sintum monjapen dak hijim timung lapen di sama nomor 2 atowar ke helo kilometer te baguji kitame ajo kangting siring lapen towar ke no ajo gari motor da chelengun e lasi tum an gisung pan ningkan ko an pelan ne tum di hek pen ma sarti sabura tum
kuan ni owi tumra dolo sitami la non puan ta tawar akimi kugini tum dong long lelang lasi lan sese pachit hanya phan kusini tum nami tum tharang ke phana chu phalo lasi la sathita kuma bang phui sar the terang bukela ha hut auwe hut MDC na keman cheng lum bayong pen MDC na keman cheng abang lo lasi hala suhut na ke long atwar sinon puda helat nang bom nang non koan lo ne ke dam tang Congress BJP si penenia ruling party tum an kewang ka haidet bhot jog dun pusitami ni tum han to wara kemi pu non anta theklong lila Dipu Government College chalong admission long nangji puaka chesong nipli an plengtanglu Bonta Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Jagat Singh Ingti Anparta CEM Pendanglok Karbi Anglong Autonomous Council Kachari atum innota humri dammate ningpa thedam kavedat ajok lochar leo somar aning kiduk aning che the kavedat asonsi thekpon long Jongpon me ke damtang ni phai inkoyar ni pen chesong bomrang bomsi pini ni phai inkoyar ke thom anlu sita ajada birta kavedat ajok sai jokje penap anke Karbi Anglong Autonomous Council along an chesong ponjia phantami alangli tumpen jesik pontang lo pusi pherang kyang no tangdak pon Lochar lia song lapen osomara tumpen dak Dipu Government College along pen principal Nirab Kumar Sharma aphan toivek nangji lapen EM Jagat Singh Ingtia phan sitami ami thanga sai cheklem thekhe osomara phan langpon thekhe education EM ke ar puche ovek nangji puta kache song atum pen sodak pen hangpon anparta da kache song bom atum kesokyun e pen danglok kopine akisung do koklo pulote EM Jagat Singh Ingti lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atumsi adaido pusi jongpon admission kelong lap nangji lapen pining penan ke dak final solution wan nangji Anparta Principal Nirab Kumar Sharma aphan Prabjen pen terek ponvek nang popu kachisong ariso e jangatum sodak pen kehang padopon Dipu Government College along admission of uthak peace demonstration ke padolong kadowe bini media person ka jitong don akorte tumphanatta kewang ben birta nang enon pot churolo lasi pini laso pin peace demonstration nitum chesong lo pini ani plige chok lo stame non anda thanga birta welang lapen ke nitum lapen ke dak Dipu Government College along stame itum amenta jongdam nang kokpo aki hai jogot Singh Ingti alang li stame non anda thanga response ave lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum stame non puanda thanga response ave lasine tumke laso protest bangke chesong bomji lapen chesong verji athene tumke ke charli adim ke ingram su stame nitum charli long nangji lapen dak ke charli adim bangke thir thip donanji lapen ke isi council atum phan kachuning ridun kang tunga bangke NK Sharma phan dak pen plung nangji lapen NK Sharma dak padolong le dak nangji pusine tumke council asor phan chuning rilo NK Sharma leke dam lo pote Dipu Government College ke laso problem admission ke netum chesong jok plot po pusi netum ning ke thebendo lasi netum ka chuning ri ke lahen lo NK Sharma phan banke netum phanang plung pi bek nangji lapen non la science block bang sitame kikim kerang tang erlo council asor sitame non anta dak thang hormu tanang pi pelang lasi la dak sitame non new admission atum bangke dak class dolong nang po pusi netum bini students atum pen stame netum kadok ave ningduk si paklang lo lapen la so science block si tame inpunang po busi Karbi Anglong Autonomous Council atum pan stame netum chuning rilo